Salamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DJ Macho kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news and public service worldwide, netwide, 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Ga, lagaw-lagaw, tabala, tapos kupo-kupo, kasakon ha? Laugh out loud. Laugh Out Loud. Ay, tsaka! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, gulang putotik palang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Game pasadya para tanan nga. Magid yan. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Sa number one News FM sa Iloilo sa 88.7 K5 News FM. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Mayad-ayad nga hapon, Western Visayas, kamusta? Alas 3:15 na mga ka-K5, Friday edition sa aton nga programa. So every Friday nga aton nga programa nagasugod alas 3 ng hapon. Tub-tub alas 4 ng hapon lang. Ha? Nami ba? Well, sa mga K5 naton dira, gainit ba lang ulo mo? Paryusta. Na mga ka-K5 natin sa mga hapon, good afternoon. Hi Sir Matt, greeting from Nueva Valencia, Guimaras. Watching gali, abi ko naga-eating. Grabe ang inyo ba? Well, subong mga tinion, mga ka-K5. 46 ko nung init, subong mga butigon ka mo. Nag-uulan-ulan man.
Yala. Sabi ko gani mainit-init gigagina sa studio. Mga alas 11 sang aga ba kabugnaw. Yo ka namin gid mag-inom sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na? Naka-detox ka pa? Well, sa mga K5 naton subong, May 24, 2024 mga ka-K5. Lubantayan nyo si Macho Colita this coming May 28 sa SM City Event Center. Bago ka balok, anong oras? Sa mga ka-K5 naton, dira ha, hindi magkabalaka. Hindi ka mo magpamuwersa, dira. Ang aton topiko naman subong. Party naman sa paghigugma. Kung ikaw may partner, kinanglagid ba lang ang partner mo, ikaw lang yaga palangga? O kung dapat duwa ka mo ga palanggaanay? Ikalabanan sa mga partner subong, dawain sila labot kapag nga dugay na sila. Wala sila labot sa isa kag isa. Wala na sweetness. Mayo pa na mga first, second, third. Kay sweet na. May araman partner nga gapatago lang. May ginahimo nga malain. Kung gaobrang ilang nga partner, nagagaw-lagaw. Oh, kamo bala nakaagi naman sina? May mga partner nga, migaya ka, migoya ka, nubyaya ka, nubyo niya ka. Pero gali, may ginanobyo-nobyo pagad. May ginamiga-miga pagad. Abi, tawag di ka mo, be. Pero sa dyaning muning topiko subo. Ag natamyaw nato, liwat na si Balanza. Mayang hapon, Macho Colit, good afternoon sa inyo. Share the live subong hapon. Kay Mimita Lani, good afternoon sa imo ma'am, how are you? Natamyaw tamang gali si Porel, Porel Binulo. Ang nagapamati sa mong zaton si Porel. Good afternoon sa imo Porel. Pa-shout out sa kay Dondon na nagapamati sa mong sa aton, madamo giga salamat. Macho Colit, shout out ko ba si Ronnie nga nagapamati subong ka namin isang tupikaw mo Macho Colit, I like it. Wow, bongga. Buksan ko na ang linya subong mga ka-K5 para sa aton nga programang Ang Relasyon Bala. Pauna-una lang di tawag. Tawag ka mo din sa 0919-099-9066 at 0919-098-6314. Pamangkot na subong mga ka-K5. Ano bala ang nabatsagan nyo subong sang inyo partner? Medyo cold na balang relasyon nyo? O kung medyo hindi na nami relasyon nyo? Permi na bala ka mo ga inaway? Kay dali na lang ma-expire. Abi, tawag. May bandaan nga mga karelasyon kung isa nga sweet pa sila sa mga kilala nila. Oh, di ba? Tapos ang balon ka sa partner mo dayon nga, ikaw man wala ka man gapakita nga palangga mo ko. Pero kung kupan mo gani ka pinangakik. Oh, sige be. Kita ko ni Abi kagina mo. Doon nakakadlaw gid si Macho Colit. Tawag ka mo diri ah. Kung ni sweet ton mo sa gani, mambal sila nga op, dumay lain ni how. Kung hindi mo siya gani pag sweet, mangakig siya. Tapos, kung ginakubang-kupan mo gani, mangakig sila. O ikaw, ano bala ang nabatsagan mo subong sa relasyon nyo? O tawag diriya. Hello sir, maayong hapon. Shout out sa Barangay Lanag, Santa Barbara. Kay Sheila May Clamar Albuna. Good afternoon sa imo ma'am. Ma'am Sheila, good afternoon. My caller sa line number 1. Kamusta ang inyong sitwasyon sang inyo partner? Namo na sir. Hello, gamamatigi kami ni Perme kanimo sa Purok Tinapok, Barangay 8. Arang pamangkot, kamusta naman ang status sang partner mo? Ang partner ko subong Macho Colit, hindi ko na mahibaluan kung palangga ko siya. Kaya ang ginahambal niya sa akon, hindi ta nakapalangga.
Ginambala niya ka nga, hindi niya kapalangga. Kaya kasakitan ang buot ko. Nga do, hangag man ako nga sagi man ko kaupod-upod siya nga kay hindi yaman ko palangga. Amo na gani nung mabwisit nga pagigugmana. Nami kung duwa ga palangganay kay kung magjog-jog, duwa ka mo ga kurug-kurug, mata budlay lang tamaan ka para paturong, mata in Monica Brava by bus operation. Correct. Kamusta naman ang sitwasyon sa partner mo? Akong partner, ma-chocolate, nag-aobra na. Tapos, kung magpuli kami sa balay, gani sweet-sweet kami. Tapos, may nagkadto nga friend ko sa amon balay, kay ti ako joker, nagkadlawanay kami, bla sweet-sweet kami, nga duwa. Pero wala kami relasyon, akig-akig sa akon. Hambalan niya ko nga, wala kagig sweet sa akon, mayo pa sa ibang nga tao. Pero kung magtupad kami ka magtulog, ginakupaan ko, ginasiko niyo man ko, ibiset na yung kapag-igorma. Maulan nga hapon, ma-chocolate. Shout out ang taga-Badyangan, ang partner ko subong ma-chocolate daw, Kimpo Kid maayo kisado magngilat. Aba, akon partner ma-chocolate, tama, naging subong kaprisko. Ginahulat ko na lang nga madulaan ako sang kabubuton sa iya kagbayaan ko. Kung kisa palanggaon mo ang taho, sila pa na mga tao nga wala nagahatag sang value sa imo. Ang mga tao nga ginapalangga naton nga wala gahatag value sa aton kabay pa magkalatumba ka mo. Shout out ang nagali sa bata ko nga wala gatulog kay mamati kay ma-chocolate. At ginabasol mo kuya Mamilona, ha? Sala ko na yabalang ang bata mo, hindi mamati. Hindi mamati, matulog. Abi, tawag 0919 099-9066 kag 0919-0986314. Mas maayo pa na gani barkada mo ma-chocolate ginakare ka pa, pero ang uyab mo nga dugay na wala na ginakare na sumudan na sa mo. Amo ng rason nga hindi niya kapalangga kay gusto niya makatilaw naman sang iban nga putayi. Hindi ka magbayad sa partner mo ma-chocolate kung ang imo arangka dako. May mga muna matugnaw nga hapon ma-chocolate. Happy fiesta sa Tagalapas. Sagi ka di pa grit-grit sa ako nali. Wala ka man ipakaon na saan. Mga Tagalapas da! Wala na ka mapagkaon! Gusto ko tani makakaon man ko ba? Dunamit magkaon subong sang kick ba? Gusto ko magkaon sang kick. Ade pagedo. Tama naging ka-cool sang amon relasyon sang akon nga amigo. Isa ka adlaw ma-chocolate, nakibot lang gid ako nga may ginobra siya sa tawon. Kagabinotig siya permila. Basi daw ginakuryente siya sir Matt o gani. Good afternoon sir ma-chocolate from San Jose Antique. Mayong hapon sa taga San Jose Antique, si Alma Anceno. O taga San Jose Antique dira sa Sabalom. Kag sa may kulasi, may ayad nga hapon sa inyo kruhay. Kag sa may Anini Antique, kung diin makalabot aton nga signal zubong. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Mag-inom sa GTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakatig-ab ka pa. Ang relasyon namon sang akon migo, hindi gid manami ma-chocolate. Kay isa ka bises, naghambal siya sa akon nga madulong ko anay kay tita. Kay gali wala, kay gali tapos dulong lain ang gingkadtuan niya. Nagtilaw-tilaw siya sang bayad sang iba. Nga long time no hear. Diyan lay, wala ka nagmamati sa akon. Share the live mga ka-K5. Nagautod-utod signal ma-chocolate basi sa signal nyo na. Wari pagido. Nga kadamo subong sa mga babae nga palanggaon mo gani, nagairitar sila ma-chocolate. Tapos, ang mga babae hapos na nga magsunggod-sunggod, no? Kagapos man dayon magbalikan. Pero kung lalaki magsunggod,
Ang babae man basta bala kada break na ta. Nga permi na lang ang lalaki na budlayan mag-adjust sa pulpo gabla miga mo battery. Ginpalangga mo na. Gin-ibi-ibian mo pa. Gin-GAGO ka pa. Ay, grabe ini nga sitwasyon. Nagreklamo, gali si Paul kanina, sir, wala signal. Ay. Oo. Kaya actually, kagina, sir, nag-pick up ang aton nga live, sir, sa 62, gulpi, nag-37. Oh, may problema gimangrong line ta subong or either ang aton internet sir gina wala sa kainom sa D3 bayo na trangkaso siguro ang transmitter sa smart niya. Kon sang glove. Ano 35 na naman sa hindi na kadamos ang aton nga manuglantaw. Sa mga K5 naton dira. Ako bala chocolate pala sunggod gusto ko ya permi lambing nami gid man gapangita mo ko gani isang tao nga permi lang ko ginalambing bala ginalangga bala wala man abi may nagalangga sa ako nako na lang nagalangga sa ako galing Sa gusto mo man bala nga magabugta ka kun aga may nagakupo-kupo sa imo galing why pigaw. Ano mo kahit hindi kontento. Amo na gani. Machocolate ako na lang bala partnera. Ihatag ko ang tanan mo nga gusto. Sige subong nga kanto di dayon no. Basi iban nga relasyon hindi magdugay. Kay Machocolate may ara ako kilala sa sa piyak balay namon. Nga permi sila nag-aaway sa iyang nobyo tungod man lang sa selos. Istoryahan nyo bla kung may problema ka mo. Istoryahan nyo. Actually, bubudlay mo lang sa relasyon. Wala ka istoryahan. Gamay-gamay lang gani nga away. Pero kung isang partner mo kabudlay man kaya wala man siya nag-open up kung ano makita niya sa imo, paano mo na matadlong kung wala ka man gina-open up? For example, kung may laing siya na buot sa imo, open up niya nga pwede tabi ka istorya. Hindi ko gusto nga muni na batsagan ko kasi elos ko. Hindi nga pabayaan ka lang. Tampuhaw na iya. Are gani Machocolate sang una, may miga man ako. Nangatsi ko sa damo tawo, nag-udlot-udlot ang akon nga nadulaan sa gana sa akon dayon baw. Ang palangga mo ya, balabas ka mag-utot man ang palangga mo ya, kung palangga mo hindi ka na maghuya ya. Grabe pa. Well, magabalik Machocolate sa jahon tani, pabalik naton. Kamusta ang inyo sitwasyon sang imo partner? Amo nang pamangkot subong. Cool bala siya? Hot bala siya? Sweet bala siya? Permi niya lang ka ginapabayaan? Wala na siya ba nag-care sa imo? Baligyapan Machocolate sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Oras na nun, alas 3:29 na. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! Okay ka! May kape ka sa K5! Mga ka-K5, may ari kita diri nga isa ka winner sang Okay ka, may kape ka promo sa K5 News FM. Nadakpan gid naton sa di mga ka-K5 nga nagapamati. Din ang radyo mo, ma'am. Din sa sulod na bebe, sulod na bede. Oo. Taga tadi sang ito ba matunog ang radyo. Ni mama dari mga ka-K5. Ara katunog. Okay. Ano kaning ngalan ta, ma'am? Rosario Hasmin Sayong. Okay. Ano na din nga zone? Road Zone 8. Ma'am Rosario, kay nadakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM. May kape ka, Klinika DTX Coffee Mix. Anong mampal mo sa K5 News FM? Salamat! Thank you sa K5. Ba't sila noon? K5 na ngayon? Inggan nyo sila nga magpamati para nga makadaog man sila sa kape. Sa sarang yung nagapamati sa K5 FM ngayon, pwede ka mong kapamati para nga makatilaw makawasan DTX Coffee. Okay ka! May
kape ka sa K5! Okay ka! May kape ka sa K5! Alright, mga ka-K5, may isa na naman diri ka matunog nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, mayungod to. Si ka-K5 Ralpha. Okay. Ano ang ngalan ta? Mary Jane. Mary Jane. Templado. Oo, pila edad? Ano na din nga address nyo? San Isidro Section. Ano nga zone? So, ano yung Quantum 8 kami rin? Okay, nadakpa na mo ikaw nga nagapamati ka sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag tungod nagapamati ka, may kape ka! Okay, ano na siyang may kape ka promos ng K5 News FM Iloilo. Kung madakpan nga nagapamati, makadaog ka sa isa ka box ng DTX Coffee Mix. Anong mahambal ni mo sa K5 News FM? Thank you, K5 News FM. Kaya nagdaog ako. Oh, sa iban nga wala pa nagapamati, anong obrawan nila dapat? Sa iban nga wala pa nagapamati. Mamati na kamo sa K5 News FM. Para magdaog man sang kape. Thank you, thank you. Thank you. Okay ka! May kape ka sa K5! Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ka yung last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, okay, kamo ang ma-judge ko si Gondaon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay Angkatay Bangbabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durbisha. 16. Ano na? Ang best in
Baligyan ay balot. Oo. Bata ni Jackie Chan. Nino. Oo. 342. Bata si Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong napanginsang, Pisos. Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso ba na water sa Kung aray, awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yehey, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. Oo. 200! Oh, lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Doon ka kapoy niya, how? 300! Na pagpatay mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years again? Okay. Liwatondang hambang naton hep hore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode. Nag-go-broken na na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala ang problema ko pa ka magyabot. Sagay ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito sa FM Purable sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, dito sa natin, pantalagan! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglogo? Sino lang maglogo? Si Papa! Ready? Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. 88.7 K5 News FM Iloilo. How are you? Alas 3:41 na. Last part na sa ating programa. Madukadasig lang.
Now, kadasig lang sang aton nga pagpangabuhi. Today is Friday, mga ka-K5. May 24, 2024. Next week, sweldo na naman. Yun nihaw. Sa mga K5 naton dira, kamusta naman ang aton nga mga partner, subong? Ang pamangkot sa inyo, subong, kamusta naman ang sitwasyon sang inyong partner sa kabuhi? Mayang nga po, Machocolita, pa-shoutout sa family ko, Kabaliro. Kag Fernandez ang North Baluarte Molo Fiesta diri sa amon sa June 1, Machocolita. Ay, congratulations. Mayo na gali kay fiesta na subong. Sa lapas, pesta man subong, pero tiwag kita katilaw salad. Namit magkaon gani isang mango float. Wow. May kwarta lang ko, mabakal ko mango float mo. Hello kay John Alvin Aguilar. Wala ka man nag-reply, pasa ka man. Hello kay Nanay Nenfada. Mayang hapon sa inyo. Ay pa ko bakal bulong na yun. Kaya ang kwarta ko gusto ni bayad sa utang sa bawang. Mahin ako na matapos naman eh. Good afternoon man sa kay Gigi na nagpamati sumong zaton. Buksan ko na ang linya, mga ka-K5 ha. Buksan ko na ang linya. Kay baloon ta. Kung ano ang plastada sa inyong pagpalanggaanan. Good afternoon. May caller sa line number 2. Mayang hapon. Hello, maupay na kulo. Mayang hapon. Maupay man. Taga-diin ikaw. Taga Tacloban. Tacloban? Mahila kayo, wala kayo na Tacloban. Taga-diin ka sa Tacloban. Ano po ha, babat nyon? Babat nun. May migo ka na? Ano po? May migo ka na? Oo naman. May bongga. Basi ko wala pa, patagayon ko sa'yo si John Alvin, no? Pogi to. Para palagyuan niya ka palagi. Gamito niya ang host niya. Saan ka sa Tacloban, gali? Sa babat nyon? Oo, sa babat nyon. Pila na edad mo palangga? Ha? Pila edad mo, subong? Makaintindi ka. Sorry. Tacloban pala, no? Sumasalitang ugat si Matt Chocolate. Ano yung sinasabi mo? Hello? Pwede makumag. Sige. Gusto mo mag-open ang problema mo sa akin about sa lalaki. Ganon. Waray. Sige. Open up ka na. May problema ka ba sa boyfriend mo o ano? Waray nga ni Uyam. Waray. Ang waray is wala. Wala. Ay. Kanami sa inyo mag-waray-waray ka mo, no? Guwapa ka. May Facebook ka ni? May Facebook account ka? Waray. Anong waray-waray? Pero may kailang nga waray-waray. Wala ka Facebook? Tanan niya tao pala may Facebook na subong. May adahira, pero ako waray. Abay kay mo Facebook. Ay nga man, taga-diing iti mo, wala iti mo, nagatawag na gani. Ay na ano, maniyaman friends na yaman, wala iya Facebook. Waray ka Rigo, sabi mo na ka Rigo. Ang mga Rigo, man. Wala ka kaging rotoslok Pokemon. Parang hindi ko maintindihan. Ano ba yung lingwahe mo? Karay-ati mo? Ha? Digimat Chocolate. Ano? May gusto ka batiin ngayong... Sige. Ano to? Pa-request akong song. Sige. Ano yung request mo nga song? Bay ko bo? Malay ko tumbo? Ha? Bigay ka ng may kapal. May kapal-kapal?
May kapal ni mo, make up. Sige, tingnan ko mamaya kung mapa-fleck ko, ha? Uy, sabat ka naman sa akin. Ay, ano ito? Igado, guru, load, guru, ipitin lang ni. Wait, talaga sabat sa ako. Ay, ano ni mo, Daymay? Good afternoon kay Liluwat, kay Javer. Yan nga mamati sa bang sa aton. Salamat, Javer. How are you? Ginatamyaw ko man si Makmak. Hi, Makmak. Nga permi lang kami gaupod ma-chocolate. Okay. Grabe si Makmak, no? Ginatamyaw taman si Rubina. Ay, grabe nga ngalan. Rubina. Pwede man Robin. Hindi pa Rubina pa. Ano ba lang nami, ma-chocolate sa isa ka relasyon man, nga permi kami nag-aaway sa ako nobya. Kung mag-night out kami gani, awayon niya ko permi. Alam mo, chocolate, pakigreet my sister. Happy birthday sa Sibalo Mantique. Watching from UAE, Abu Dhabi. Rodel, babae ako, sir. Babae ka gali. Shirley. Abi ko lalaki, ikaw. Mga chocolate. Mga tao uwaw sa ulan pero kung ara ulan mareklamo man. Di maintindihan ulo sa mga tao subong basta Pinoy ay tuon. Oo no, mag-ulan mareklamo, basta ako. Patrang kaso ka. Ako init. Ay na ano naman. Subukan mo na gani nga sa init pa lang. Lagaw na ka mo. Ay kung magtig-ululan na, ati, wala eh. Amo ng problema nato. Ngayong nga po watching from Poblacion, Pasig. Nagpamati sila subong. Doon nagutom si Mat Chocolate. Away kayo panyaga. Away ka na noon namin. Igado. Hello man kay Magnet Si Magnet Juver. Nagpamati subong sa aton. Hello Magnet. Ngayong gabi sa imo. Mat Chocolate taga ikobela sang sign kung pwede na ko kamigo. Mga tagaan ta kaya sign na ano ko sign eh. Abi tawag ka mo di B320 or tawag ka mo sa 0919-099-9066 o magtawag sa 0919-0986-314 mga ka-K5. Mat Chocolate, ano ang nami nga rason kung ikaw tuntuhon? Ano man? Natudoan ta kaya magtinunto man? Wala gid ko kabalo sa una, Mat Chocolate. Nga ang migo ko may iban gali nga miga. Nag-asa gid ako sa iya. Ako na maasa kagid man. Mabudlay. Pero sige lang. Ang importante, suwabe lang. Grabe ba? Wala load, Mat Chocolate. Pasensya gid. Ginatamiyaw ta dagali si Vicar. Ginagawamati sa bong sa aton. Thank you gisi mo, Vicar. Especially sa kay Rodolfo. Nga nagpamati sa bong sa aton. Hindi lang ko anay pagbulagi. Bugtawa mata mo pa di mabulag. Gusto ko gid magkaon tinapay. Tikaon ka daya eh. Gusto ko magkaon tinapay o tikaon ka para swabe. Kada mo nag-isibang Mat Chocolate sa mga relasyon yung wala pulos. Oo, mga relasyon mo wala nagid pulos. Kung kisa hindi mo na maintindihan, Mat Chocolate, ko anong dapat kay mo. Well, sa mga K5 nato wala na kita tsempo subong hapon. Tibulo bantayan nyo sa magabulo si K5 Enrico Surita Jr. sa programang El Castigador. Buwas bantayan nyo si Mat Chocolate, wala ako. Thank you so much mga K5 Friday.
Tips ni Matt Chocolate sa mga mahilig night out na. Hindi mag-inom todo kay base hindi ka kapuli sa panimalay nyo. Mabudlay na. Kung maglagaw ka, be sure nga may kwarta ka. Hindi nga pasakop ka lang da. Well, sa mga K5 natin, thank you so much, Gid, sa tinion na ginatag nyo sa akon, ha? Alas 3, tub-tub alas 4, Friday edition. Sa Sunday naman, dali lang sa himpilan, kinagigiliwan on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the live